Asawaḍ yelli, micro vert. Azul, sslam Ṛebbi fell-awen. Bonjour, salam, anda tebɣum tilim. Uɣaleɣ-d akken ken-weɛdeɣ zgelli. Nniɣ-awen ad d-uɣaleɣ akken ad d-nawi ɣef ubeḥri, ɣef waḍu, ad d-nawi ɣef waḍu d wayen nniḍen. Ad d-nawi diɣenni ɣef ddabex uḍar, ladɣa la Ligue 1 i yuraren la 16e journée, ass wis 16 n tilɣuɣa, di udukara la JSK, nettat akked l'USMA, CRB akked Lmuludya n Lezzayer, ur d-ikant ara. Donc, yella wayakini, u diɣen ad d-nawi ɣef tirza ara texdem terbaɛt n la JSK ɣer Rabat, ɣer Lmerruk, akken ad turar nettat akked terbaɛt les FAR du Rabat. Akken teẓram, i d wi turar dakini, mɛadalent ulac ar ulac, tuɣal terbaɛt n Lmerruk ulac s ulac s tneqqiṭ, wi taneqqiṭ. Ilaq au moins ad tt-id-rren tinna, lḥaqiqa ilaq ad d-terbeḥ la JSK ma tebɣa ad teqqim di la compétition. Akken i t-id-yenna d'ailleurs i l'article yexdem uḥbib-nneɣ, notre ami Rachid Ḥamoutan, yettabaɛen mliḥ timsal dagini di Tizi Uzzu, gar-asen ddabex uḍar. Donc, ad d-nawi ɣef wayakini, ad d-nawi, tzemrem ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tekkim, ad tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, bac akkenni ad d-tinim amek lḥala ɣur-wen, ama deg idurar, ama i temdinin, ama dagi i tmurt n Leqbayel, ama di le reste n tmurt n Lezzayer, tzemrem ad d-tekkim yid-neɣ. Asawaḍ yelli, i tura yelli, ɛla kulli ḥal, surtout ɣef wayen yeɛnan aḍu. Nekk aḍu yettelɛab yis-i. Ad ruḥeɣ ad d-ṣewwreɣ akka ciṭuḥ, ad s-iniɣ ad wen-ṭṭfeɣ ttjur, amek ma tejja la puissance-ines neɣ ayennat. Ulac. Kalment ttjur-nni, amek i s-qqaren, square 1er novembre, thezza tidak-ini. Ad d-uɣaleɣ alamma sliɣ izehher ubeḥri berra ixeddem ṛṛay-is. Nniɣ-as d acu d akka tura, yettprovoki-yi-d neɣ d acu d akkagi. Lmuhim, ma yella kra ad d-nuɣal, ad d-nawi fell-as, c'est normal. Mais en attendant, ad d-nawi kan grosso modo d acu, tallit akkin i yellan, ussan akkin akkit, yegra-d s kra iɣeblan, gar iɣeblan i d-yellan deg Iɛekkuren, bɣant ad d-tṣawar i tirza i yexdem lwali ar dihina, ffɣent-d kra n ttṣawar deg yiwen n ssix i yewten dinna, d ssix d ameqqran akka tettwalim dakini, anda d-ittbin belli ssix akini iqerreb ar yixxamen. Donc, yerza ar dinna lwali n Tizi Uzzu ass-akini, yerza bac ad iwali, bac ad d-idégager d acu les décisions ilaqen bac ad qablen ssix-agi. Même anda bedden akka, twalam ssix d ameqqran i yewten dihina, yewwi même tizemrin n tebḥirt-inna, d acu i s-igan wayakini? Ur neẓri ara. Lmuhim, yeffeɣ-d lexbar di la page Facebook n lwilaya n Tizi Uzzu belli lwali yerza ar dihina bac ad iwali aɣbel akini. Tamiwin nniḍen, bien sûr, yella wanda d-ɣlin yiẓra ar iberdan, am yiẓra akini tettwalim dakini, akk diɣenni d iɣeblan nniḍen, les accotements de route, d unat, akka i d-tettwalim dakini, d acu ttdégagin-ten-id, yeffeɣ-d déjà iḍelli sɣur taɣiwant n Buzgan, i d-ixebbren belli axir inehharen wid yettruḥun gar Iɛeẓẓugen akk d Buzgan, Buzgan Iɛeẓẓugen, Iɛeẓẓugen Buzgan, axir ad awin abrid uzaɣar ula abrid n wasif userdun, ay axaṭer ɣellin-d yeẓra, les blocs de pierre i d-iɣellin i lǧiha-nni, surtout n wasif userdun, ay axaṭer iɛelleq dinna am udrar, iẓra déjà sserbaḥen aẓru dinna, wid yesserbaḥen aẓru. En plus de ça, llan yeẓra, ils sont déstabilisés, zemren ad d-ɣlin, yeḍra yiwen ubrid, yiwen ubaxix dinna, akka, deg yeẓra i d-yeɣlin. Donc, voilà. Ma d ayen nniḍen, abeḥri, aṭas imekwan anda ixelleq, surtout les hauts plateaux, iwet mliḥ ubeḥri. Nwali kra n ttṣawer i d-wwint les pages Facebook n Tyaret, n Tisemsilt, n Yat Lḥedd, aṭas n ttjur i d-iɣlin ar iberdan, akken d-ɣlint ula d akkin ɣur-neɣ. Twalam zgelli sɛeddaɣ-awen-id kra n ttṣawer lǧiha n Meqleɛ, anda i d-yeɣli akkagi, ɣlin-d ifurkan, même lǧiha-agi n Friḥa, lǧiha n ubrid, iberdan, muhim, dakini, d acu, les autorités akked wid ixeddmen, iqeddcen, xeddmen lwaǧeb-nsen bac ad dégagin rapidement la voie, d ayen yessefraḥen. Tteswira-agi ara d-twalim l'autoroute est-ouest di Cclef, le panneau de signalisation-nni, les directions i d-yeɣlin ɣer tlemmast n ubrid n l'autoroute. Twalam abeḥri yeǧhed, yeɣli-d le panneau-nni horizontal, win ara tettwalim akka ar d asawen, yeɣli-d ar ubrid, d ayen yeǧǧan, bien sûr, soit dévier la circulation en attendant ad t-kksen, mulac, c'est un danger, bien sûr, zemren ad ɛeddin de toute façon. Voilà, donc, wakini, yiwet tteswira d-yeffɣen lǧiha n Cclef. Aṭas nniɣ-awen imekwan anda i d-yella weɣbel. Taɣiwant n Tizi Uzzu, dakken i tessufeɣ-d nnumruwat akini, bac win yebɣan ad ikuntakti, ama la direction n la voirie, ama d takebbanit-nni yettekksen rrṣaḍ deg iberdan, les PIC Codem, ama le service d'éclairage public, ama le service les espaces verts, ama le siège de l'APC, tzemrem ad tkuntaktim ar les numéros-yakini i d-tessufeɣ tɣiwant n Tizi Uzzu bac ad kuntaktin les services concernés, ad azzlen, ad frun timsal. Donc, voilà d acu ara d-nini. Yella wayen yesseḍsayen, bien sûr, par exemple, comme l'image akini, wakken i yulin s le poteau n trisiti, ulac trisiti deg-s, yettraǧu aḍu, yettraǧu abeḥri, c'est normal i d-yettraǧu aḍu. Nekni, akken teẓram, llan wid icennun aḍu, même Lewnis Ayt Mengellat yecna aḍu, ihedder i waḍu. Aṭas n wid, aceyyeɛ izbir, aceyyeɛ ay aḍu, ay aḍu, awi-d ayennat. Llan wid iheddren akka, la technologie poétique. La technologie poétique, wagi ibeddel suf le poteau, yettraǧu aḍu. Ur ẓriɣ ara ma yetteffeɣ-d ṣṣut mliḥ, ma tzemrem ad aɣ-d-tinim awal, inwet-aɣ-id akka ciṭuḥ ad d-nawi ɣef la JSK. Bɣiɣ ad bduɣ qbel s wayakini, bac mbeɛd ad d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK, d acu, ar wanda tessaweḍ, donc akkagi. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, d acu bɣiɣ ad t-id-rnuɣ, teẓram, winnat, yiwen ilemẓi n tmurt-nneɣ, tmurt n Leqbayel, Ṭahar, yenna-yawen, axir ad teqqimem ad teṭṭsem, axir ad d-yeɣli fell-awen uxxam, wala ken-yawi waḍu. Ma yewwi-ken waḍu, imahat ur nettizmir ara ad ken-id-naf. Donc, ttḥadaret iman-nwen, qqimet deg uxxam, alamma yeḥbes waḍu-yakini. Voilà. D aya kan imahat ara d-awiɣ ɣef temsalt n waḍu. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi ayen nniḍen, bien sûr. Ur ẓriɣ ara, système-agi-inu tiswiɛin yettuqam, iḥebbes, c'est bon, waqila ileḥḥu. Qqimet-d yid-neɣ akka, ad nebdu tura, ad d-nawi ɣef la JSK. Qqimet-d. D acu-t akka wakini? Surfet-iyi. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ. Ttṣawra-agi i d-twalam, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, dagini square du 1er novembre, aql-aɣ nekni nezdeɣ sennig i quartier Eucalyptus, cité Eucalyptus, sɛiɣ une belle vue dagini, sɛiɣ yiwen umkan akka dagini d, amek i s-qqaren, surfet-iyi, kkseɣ ara lmuziga-nni. Donc, nniɣ-awen dagini, semmaɣ-as umkan-agi tasqammact, nesɛa tasqammact dinna ɣur-neɣ, ad d-teqqimeḍ sufella, ad d-tuminiḍ akkit ddeɛwa. Alḥemdulillah, yefka-yi-d Rebbi tasqammact i weḥd-i dagini deg balcon-inu, dominiɣ akka Tizi Uzzu. Alors, imi ara d-teqqimem, ad twalim Tizi Uzzu d akessar akkit. Ad tedduminim akkagi, bien sûr, ad twalim la circulation automobile, c'est vraiment, c'est magnifique amkan-akini. Ncallah ad t-isdum Rebbi, ad iḥareb Rebbi fell-as wemkan-akini. Donc, d acu awen-id-iniɣ, tura ad nuɣal imahat ɣer ddabex uḍar, ddabex uḍar ad d-nawi ɣef temlilit ara d-yilin gar terbaɛt n la JSK. Ad d-nawi qbel ɣef waya, umbeɛd ad d-nawi les résultats n la 16e journée, le classement n JSK tuɣal cwiya ar deffir. Donc, la Ligue des champions africains, i yettekki la JSK di le groupe B, timlilit tuɣalin gar-as akked le FAR de Rabat, ad d-yili deg unnar akkin i d-tettwalim, le stade olympique de Rabat, dihin ara turar la JSK, ass n ssebt ɣef 9 n yiḍ dagi ɣur-neɣ, ɣef 8 n yiḍ ɣur-sen dinna di Lmerruk. Donc, voilà, amek i s-qqaren, le match ad t-uraren mebla ma yella ttawil-nni, la VAR neɣ la vidéo assistance référée. Timlilit akka wen-nniɣ, ɣef 8 n yiḍ di Lmerruk, ɣef 9 n yiḍ dagini di Lezzayer. Les arbitres, c'est des Zambiens. D acu kan, les Zambiens-akini ttwakritikin, le match i yuraren, i yesselḥan, ufrin imfaragen-akini n la Zambie, ur xdimen ara lxedma lɛali gar le FAR akked Horoya de Conakry, la Guinée. D ayen izeɛfen ṣṣḥab la Guinée, bien sûr, wten-d aṭas n wid i d-iwten ɣef wayakini, yesmekta-yaɣ-id Mass Ḥamudan i d-yuran l'article-akini, yenna-d aṭas i izeɛfen fell-asen, aṭas les erreurs d'arbitrage, amek d wikini i d-wwin bac ad qablen gar la JSK akked le FAR, yenna-ak meḥsub Fhem ya lfahem, en quelque sorte. Voilà, donc il faut s'attendre peut-être à une, anda les arbitres-agi ad milen ɣer terbaɛt les FAR du Maroc. Akken teẓram, l'arbitrage yeṭṭfen-t ṣṣḥab Lmerruk, sserwaten akken sen-yeɛǧeb, u malgré ça, truḥ-asen la Coupe d'Afrique, imi ur yebni ara kullec ɣef ṣṣeḥ, Rebbi ur sen-yebɣi ara ad awin la Coupe d'Afrique deg wakal-nsen. Deg wakal-nsen xesren, akken teẓram, Sénégal irebḥen. D ayen i si nefreḥ akk nekkni s Yizzayriyen, axaṭer tura Imarukiyen d ayen mačči d atmaten-nneɣ, ddan sɛan atmaten nniḍen, alors deg mi sɛan atmaten nniḍen, mačči d atmaten-nneɣ. Llan wid yemnasaben yid-sen, ayen ad akk, il faut le comprendre, bien sûr, on les respecte, et cetera, et cetera. Mais il y a une chose sur le plan politique, wala ma yeggura-d walu yid-sen, sɛan taɛdawt yid-neɣ, malheureusement. Voilà, u diɣenni d lḥeqq deg Izzayriyen. Ferḥen, ferḥen Izzayriyen s waṭas i terbaɛt n Sénégal, imi terbeḥ am wakken i d Lezzayer i tt-irebḥen. Wala am wakken ffɣen-d aṭas n tamiwin anda ficṭin imi terbeḥ terbaɛt n Sénégal zdat tin n Merruk. Les coups bas i txeddem terbaɛt n Merruk, même di le football, malheureusement, au lieu que normalement ad tqerreb gar les peuples, gar, malheureusement, c'est des problèmes. Tecfam taqsiṭ-nni n l'USMA, amek i d-ruḥen avec une carte bac akken ad xedmen, ad provoquin, ad uqmen. Taggara, ça ne passe pas. Izzayriyen ur ḥwaǧen ara la coupe. Ma yella sen-tuciḍ les principes-nsen, la coupe ur tt-ḥwaǧen ara, ur ḥwaǧen aucune compétition. Pourvu kan ad yeqqim s nnif-is. Voilà. Donc, voilà d acu ara d-nini. Tura, pour le moment, la JSK atan amek i tklasi, malheureusement, tklasi deg umkan wis rebɛa, snat tneqqiḍin deffir les FAR n Rabat, snat tneqqiḍin, d acu, un meilleur goal average, Young Africans tesɛa rebɛa tneqqiḍin, L'Ahli tesɛa sebɛa tneqqiḍin. Lmeɛna-s, ma akkagi ara fakkent les journées, le groupe B, la JSK, bye bye l'Afrique. Mais ma yella terbeḥ le match akini contre les FAR, ara d-yilin ass n ssebt, yella ṭṭmeɛ, yella ṭṭmeɛ, mazal le match retour contre les Young Africans, ad tezmer ad terbeḥ dinna, dɣa ad tqualifier avec l'Ahli. L'Ahli tesɛa une avance de l'Ahli, donc ulac akellex. C'est l'occasion, hein, c'est l'occasion. Lḥaqiqa, ma ur terbiḥ ara contre les FAR de Rabat, ur d-iguri d acu ara teḍmeɛ la JSK. Espérons, on ne sait jamais, hein, la JSK, c'est dans la difficulté i trebbeḥ. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Nettkemmil tura, uqbel ad nfak ɣef temsalt-akini, la CAF, akken teẓram, la JSK trekruti-d sin yimyuraren, wikini Cuɛib Bulkabul akked Teksira Jaridi, wikini i d-rekruti ɛla ḥsab la JSK, nnan-ak zemren ad ikkin di la Ligue des Champions. Donc, ils sont qualifiés. C'est une bonne chose pour la JSK. Voilà. D acu tura, d acu tura, ad nuɣal ɣer le, amek i s-qqaren, ɣer le mercato, ar wanda yessaweḍ leqdic n la JSK tineggura-yakini. Donc, la JSK trekruti-d wiki wen-id-nniɣ. D acu, d acu, d acu, llan wid iruḥen. Ḥqa, Uqbel aya, ad nawi kan awal, wid i d-recruti akkit, trecruti-d Lmezwir, wid i d-annonci d wakini. D Cuɛayb Bulkabul, 24 iseggasen, tewwi-t-id di l'US Mustɣanem. Ncallah ad inǧeḥ di la JSK, pourquoi pas. Sin ɣer-s, trecruti-d Teksira Jardi Lopez, 27 iseggasen di leɛmer-is, di Petro Atletico Luanda, l'Angola. Wakini i d amyurar wis sin i d-annonci la JSK, trecruti-t-id. Sin ɣer-s, trecruti-d ass-agi, tannonci-d belli temsefham avec d terbaɛt-nni umi qqaren les Young Africans SC, temsefham yid-s bac ad d-tawi amyurar akini, Ekwa Célestin. Donc, d areṭṭal, tturḍlin-it-id arḍel, umbeɛd tezmer ad taɣ. Ad taɣ lkunṭra-ines, mačči netta ara taɣ, akkagi. Donc, ad taɣ, ma yella yeffeɣ fell-as. Pour le moment, d areṭṭal kan i t-id-terḍel. Voilà. Wid iruḥen, anwi iruḥen, amezwaru iruḥen, Mehdi Buǧemɛa. Mehdi Buǧemɛa, melmi kan d-ikcem la JSK, dayen, yefsex lɛeqd-is akk d la JSK, dayen iruḥ di la JSK. Wi iruḥen diɣenni, c'est un transfert diɣenni, Ɛebdelɛaziz Aymen Laḥmari, i yerzen ɣer le CSC. Iruḥ i la JSK, dayen. Donc, officiellement, i t-id-annonci la JSK. Sin ɣer-s, diɣenni Ḥemza Mwali, Ḥemza Mwali, netta d arḍal i terḍel la JSK i terbaɛt la JS Saoura, bien sûr, avec option d'achat, tezmer ad taɣ ar zdat, ad taɣ le contrat-ines, bien sûr, ad txelleṣ kra, ma iɛǧeb-as, ma yeffeɣ fell-as, ma ulac ad d-yuɣal le contrat-ines, amek ara s-xedmen, voilà. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ɣef la JSK, pratiquement, d'ailleurs, grosso modo, pour le moment, d aya i yellan. D acu kan, balak ad d-nawi awal ɣef les petites catégories, txebber-d la JSK belli ass-akini les catégories jeunes belli ur ttuqamen ara, ur tturaren ara ass-akini d uzekka. La boutique tfermi diɣenni ɛla ǧal aḍu-yakini i d-iwten s waṭas. D acu nniḍen, d acu nniḍen, txebber-d ass-akini la JSK, ẓriɣ ara ar wanda qqlent les photos i d-heggaɣ, ẓriɣ anda n-terriɣ, waqila xelṭeɣ ddeɛwa, Caɛban d Remḍan, ah, ha-t-ah. Txebber-d la JSK belli atan ad texdem un système de formation des académies, akka i t-id-tewwi dakini, le communiqué akini. Donc nous sommes fiers et heureux d'annoncer que la réunion tenue aujourd'hui a été plus que bénéfique. Elle marque une étape clé avec la validation du lancement de neuf académies pilotes JSK qui seront inaugurées dans les prochains jours dans les localités suivantes. Donc, c'est quelque chose de nouveau pour la JSK, ɛla kulli ḥal. Anta tɣiwanin anda ara d-ilint, donc, les académies-akini, neɣ lakulat-akini, Ayt Yeḥya Musa, Bni Ɛisi, Yakuran, Aɣrib, Bni Mɛuc, lǧiha n Bgayet, Tawerga diɣenni, Bni Dwala, Imsuḥal, Draɛ Ben Xedda. Donc, tikini ara d-yettheggin akka d asawen wid mi qqaren les enfants de chœur, ad ten-id-formin, zemren ad d-ffɣen imyura n lɛali, ici zemren ad d-awin lxir i la JSK, ad d-awin i la région diɣenni, voilà. Donc, nniɣ-as ilaq ad d-nawi awal fell-as. Tura nɛeddi ɣer la Ligue 1. La Ligue 1, akken teẓram, uraren ussan-akini les matchs, gar-asen, atnah les résultats, les résultats i d-yeffɣen, la 16e journée, Mustɣanem terbeḥ tarbaɛt n Buqbu 1 yiswi ɣer ulac, Ben Ɛeknun terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Muludya Wehran, l'USMA, JSK, CRB, MCA ur urarent ara, donc reporter les matchs. Cclef terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer ulac. Sṭif terbeḥ deg unnar-is 4 yiswiyen ɣer 1 zdat l'USM Xancla. Rwisat terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat la JS Saoura. CSC akked Lbeyyeḍ xedment match nul 1-1. JSK attan tuɣal-d à la huitième place avec 23 points. Turar 15 les matchs, donc tesɛa un match en retard. Turar donc 15 les matchs, terbeḥ setta les matchs. Muɣlet ɣer ɣelṭa waqila dakini. 15 matchs joués, six gagnés, cinq nuls et quatre défaites. Non, normalement, ɣelṭeɣ ara. Tewwi-d 17 n yiswiyen, wwin-as-id 14 yiswiyen, donc une différence positive de trois buts. Voilà. Ma le classement akkit, ma tebɣam ad t-id-twalim, ha-t-ah le classement, la Ligue 1, Muludya n Lezzayer attan deg umkan amezwaru, tettabaɛ-itt-id CRB, umbeɛd l'USMA, Ben Ɛeknun, l'Olympique Boqbu, i d-yewwin iman-is, c'est bien, MCO, CS Constantine akked JSK, anta d, sɛant akked 23 tneqqiḍin, ula d Rwisat, ula d nettat tesɛa 23 tneqqiḍin. Mbeɛd deg umkan wis 10, la JS Saoura, l'USM Xancla 21, Sṭif 19, Cclef 17, Paradou i yebdan tuɣal ar deffir, 17. L'US Mustɣanem tečča tiyita. Lbeyyeḍ 7 tneqqiḍin, d taneggarut deffir complètement. Voilà, donc, d acu ara d-iniɣ ɣef le championnat. Abdelkrim Alian, lɛeslama-k, wa ttwaliɣ le top chat akini. Donc, ttwaliɣ Abdelkrim Alian d acu i d-yura. Yenna-k: bonjour Dda Muḥend Saɛid, il ne faut pas demander l'impossible à la JSK en construction en Ligue des Champions. D ṣṣeḥ, mais akka nettargu. Nettargu, yenna-d: si on la compare au MCA, un habitué de la Ligue et dans un groupe plus facile, se retrouve avec un point. D ṣṣeḥ, wa Lmuludya tečča tiyita, tečča tiyita, wa d netta tetteddu à l'élimination. Dima Mass Abdelkrim Alian, yenna-d: la JSK a signé un partenariat avec l'université de Tizi Ouzou pour la gestion. Oh, wa Si Abdelkrim, qqimeɣ kan, qqimeɣ kan i lḥudud n la gestion. Bon, maɛlic. C'est universitaire. Eh, c'est bon. Yenna-k: avec ce recrutement, la JSK peut décrocher la deuxième place. Tura akkagi, akka i d-tettwalim, Selleɣ i ubeḥri ɣer berra mačči d kra. Yeǧhed. Selleɣ i ubeḥri akkagi yeǧhed mliḥ. Ad ruḥeɣ balak ad wen-id-awiɣ yiwet la vidéo akka ciṭuḥ, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ. D abeḥri, ucba-d Rebbi yekkat ugeffur diɣen en même temps. Donc, voilà, de toute façon, newweḍ-d ar taggara leqdic-akini i wen-id-heggaɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen akkit yid-neɣ. Voilà, kul ma yella kra, bien sûr, ad d-nawi, même deg yiḍ-agi ma yella kra, akkagi tura, même sur les réseaux-nneɣ, ad t-id-nessynthétiser, ad t-id-nawi. Voilà, d acu ad wen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s le générique akken i d-jebdeɣ. Yekkat ugeffur, yekkat ugeffur mliḥ, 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 mliḥ. Ad ruḥeɣ ad t-ṣewwreɣ ciṭuḥ, ad wen-id-fkeɣ ttṣawṛ-is. Voilà, ǧǧiɣ-ken i lehwa. Ḥkiɣ-awen-d taqsiṭ-agi. Ǧǧiɣ-ken i lehna. Kkes-in yiwen umɣar am nekkini zzman. I taddart-iw, yerra-yasen-id tiqit, melmi s-id-yerra tiqit, yenna-as: "Ǧǧiɣ-ken i lehwa." Tessnem d acu i mi qqaren tiqit? C'est-à-dire des infiltrations d'eau, i lqermud, keččmen-d ar wexxam. Yenna-as: "Ǧǧiɣ-ken i lehwa." Iqeɛɛed-asen-id ddeɛwa, "Ǧǧiɣ-ken i lehwa." Voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad ten-iṛḥem Ṛebbi akk wid sseḍsayen zik, leɛbad lɛali, sɛan ḥaca lxir deg wulawen-nsen, ma ten-id-mmektiɣ tiswiɛin, ttɛebbiɣ ad ttruɣ, imɣaren-nneɣ. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.